Salut léif Fans a Frënn vun de Gasolinos. D'lescht Joer op eisem Summertour huet de Gigi mir e Versprieche gemaach, solennellement, de leschten Dag vun eisem Tour. Ob en dat Versprieche konnt halen an ëm wat et am Fong gaang ass, dat ziele mir iech an dësem Clip. Dass mer d'nächst Joer vläicht kënnen op esou en richtegen Downshift Vespa Tour goen. Dat wär de Wahn. Bon, ech hoffen, datt ech, oder datt dat hei och dem Jean-Marc elo Loscht ginn huet, datt dir dat elo Loscht ginn huet, fir elo deng Vespa VNB, fir déi elo endlech definitiv fäerdeg ze kréien. Léif Fans, ech verspriechen dem Tom, dass mer dat maachen. Read your lips!